Мен енді қайрат деп сияқты. Шапалақ деп сұрайын деп қойын. Өздеріңіз бір шапалақ болдырайын. Қыздар, мерекелеріңіз құтты болсын. Адамлар отыр, қыз деген болжа бағда. Бізге мысалы қарындас. Сіздерге тек қана денің саулығын тілейміз. Осы университетті бітіріп, Құдай қаласа, беделді бір жұмысқа тұруларыңызға тілектеспіз, ана бақытын сезінуге тілектеспіз. Осындағы барша ұжымның жігіттерінің атынан келіп жатқан жайымыз бар. Тағы да шын жүректен халықаралық аналар, қыздар мерекесі құтты болсын. Қыздар қалмас, сіздердің құрметіңізге. Көңілді бір әнін айтар, Нұрлан Есман ағамыздың биде қарындас деген көңілді бір әнін сізге тарту етеміз. Мереке құтты болсын қыздар, жігіттер мен қыздар бар. Тағы да мерекелеріңіз құтты болсын. Үлкен рахмет.